Opfer, glaab ich. Ich hab's. Ich hab's. Das war der Vogel. Ich hab's. So, wo is der Stromschalter? Wo geht's so hin? Ah, ich mag do gar net uffsteigen. Womöglich falle mer obi. Deswegen rennen mer erst einmal do rein. So, da nix. Hier muss doch irgendwo etwas sein. Mikey, kein Stress. Den finden mer schon irgendwann. So. Ah, da hammer ihn doch. Und der Herr sagte: „Es werde Licht.“ So, jetzt hammer Licht wie in einem Flipperautomaten. Ganz gut. Jetzt können mer Gehen mer mal da hinten. So, und jetzt können mer mit dem Aufzug fahren. Das ist ausgezeichnet. Bis jetzt is noch ausgezeichnet, aber dann der Bossfight gegen den Vogelmörder, das wird alles andere. So, jetzt sin mer ganz oben. Jetzt, mach auf. So. So, und jetzt müssen mer den Weg noch finden. Zum Vogelmörder. Jetzt werden mer erst einmal speichern, bevor da irgendwas verloren geht. Abenteuer gespeichert. So, und jetzt müssen mer da oben irgendwie. Oh, da seh ich nix. Verdammt! So, wie war das? Schnell speichern, schnell laden hammer. Hammer net. Geschafft. Ah ja, das hammer. Ah, links oder rechts? So, da werd's bestimmt obbibrechen. Deswegen gehen mer da oben. Ich hab's. entsetzlich. Oha. Oh, übel san Ungeziefer. So, das hammer noch kemmer. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Okay, do hammer widder so en, wie heißen die? Akkumulator. Brauchen mer später noch in die Spielzimmer. Oh mein Gott, nein! So, un jetzt san mer dem Mörder schun ganz nah. Ich hab dich lieb, Mami! Teufel noch mal! Hier muss ich doch irgendwie rauskommen! Juhu! Do is er. Oder? Ich hab's. Jetzt wird uns glei e Bossfight bevorstehn. Geschafft. Haut bloß alle ab. Juhu! Und hier ist er. Komm zur Mami, mein Kleiner. Zur Sicherheit emol speichern. Mami sagt, iss dein Fleisch. Pech gehabt, Kleiner. Okay, jetzt speichern mer do. Un dann geht's beim nächsten Mal weiter mit dem Bossfight gegen den Vogelmörder. So, jetzt geht's genau do weiter. Un zwar waren mer beim Bossfight gegen den Vogelmörder. Un do rüsten mer jetzt emol um. Oh, jetzt seh ich gar nix mehr. Mami sagt, iss dein Fleisch! Mami hat dich lieb, Kleiner! Und hier ist er! Noch mehr Süßes für den Kleinen! Oh, weg is er. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Das Prisma, das brauchen mer später. Die dunklen Seelen gehören mir. So. Das war's mit dem Vogelmörder. Den gibt's nimmer. Ich hab's. So, un mit dem Prisma könne mer aa noch was anstellen. Un zwar müssen mer das woanders hie. Jetzt brauchen mer erst emol die Taschenlampen. San mer do richtig? Na. Oder? Do san mer richtig. So, mit dem Prisma kenne mer nämlich do eini. Durch die Seelentor. So, das is das Seelentor. Gibt's do hinten was? Nix. Opfergaben. So, durch das Seelentor kenne mer wieder ins Reich der Toten. Und zwar zum Maschinenblock. So, do werre mer schon erwartet. Do werre mer schon heiß erwartet. Oma ballert aa noch umeinander. So, und bevor es weitergeht, mache mer do en kleinen Aufnahmestopp. Nur schnell speichern. Und Pause.